Wi tid i d-yettwalin TQ5, yewweḍ-aneɣ-d usalli d akken taɣiwant Bugni Geɣran, i d-yezgan deg At Sedqa, tama tabaɛ Iwaḍiyen, teɣli-d gar ifassen n ukabar Ḥamas. Akken i qqaren s tefransist, après de longues tractations qui ont duré, acku tlata imezwura, Sirem Berba, imukan yesɛa, yetbeɛ-it-id Lḥamas rebɛa, wiyaḍ akked Umuɣ Ilelli Kuryet yesɛa daɣen rebɛa imukan n siège, akked FFS yesɛa yiwen. Ur yeshil ara, tdum ddeɛwa armi d tura i d-ttefran d akken amezwaru-nni yellan ɣef uqerruy-is yiwen seg umussu Asirem, imsam netta d wis sin, Lḥamas, akkenni d Lḥamas-agi ay yawin taselwit, la présidence, netta ad yawi l'exécutif. Acu-agi i yeǧǧan tazeṭṭa n tmetti iqbayliyen ur sen-yeɛǧib ara lḥal, a wi yufan, nruḥ ad nẓer deg wuṭṭun-agi n Kritika tamuɣli n Kamal Amari, uma iniɣ azul fell-ak a Kamal. Azul a Racid, azul i k-id-yettwalan. A Kamal, d acu-tt tamuɣli, taɣuri-inek, la lecture ad txedmeḍ, acku taɣiwant Bugni Geɣran s wudem unṣib atan teɣli-d gar ifassen n ukabar asneslem Ḥamas. Racid, nekkini déjà, ma première réaction, c'est un petit peu révolté, axaṭer déjà nehḍer déjà fell-as i kra n tedwilin iɛeddan, ani d-nehḍer belli taɣiwant n yesɛan azamul ameqqran, taɣiwant n Sliman Ɛazem, nenna-d belli tezmer ad teɣli gar ifassen d'un parti islamiste, Ḥamas, akan d ayen ay yeḍran. Donc, nekkni, mi d-nehḍer i tazwara, juste ass les élections, asmi d-ffɣen kra des premiers résultats, on a averti, on a alerté, on peut dire, i wakken ad d-imag kullec, i wakken jamais ad teɣli tqacuct n tɣiwant n Sliman Ɛazem gar ifassen des islamistes. Malheureusement, pour des raisons d'ego, pour des intérêts personnels, imdanen, ils n'ont pas pu dépasser, on peut dire, ces conflits personnels, i wakken ad d-seggen i lfayda n, nezmer ad nini, imal n tɣiwant pour le futur. Axaṭer wa hada ɣer-nas amezruy. Amezruy ad d-isers a Racid belli kra yemdanen kfan taqacuct u skecmen-d, nezmer ad nini, ma d-iniɣ belli skecmen-d le loup de la bergerie. Donc, widak-nni llan ssawḍen un parti islamiste ad d-ṭṭfen taɣiwant di tmurt n Leqbayel, principalement une commune très symbolique, qui est la commune de Slimane Azem, entre les mains des islamistes, c'est très grave, c'est un précédent grave. Pourquoi ? Parce que imdanen qqaren-as off, on connaît la personne, ixeddem balak lxir, parce que les islamistes neẓra-yin d acu d les stratégies-nsen. Ils essayent de conquérir des espaces, ils essayent d'intégrer des associations, wa d-ssexdamen idrimen, des réseaux, je ne sais pas, ainsi d-ttasen, i wakken, justement, ils vont prétendre être, ce sont de bonnes personnes, netta nehni sɛeddiwen ssem-nsen d'une manière indirecte, axaṭer le simple citoyen au niveau local ne donne pas d'importance à la coloration politique, c'est vrai, parce qu'il y a un manque de maturité politique. Le simple citoyen ne comprend pas les dessous, justement, des cartes, n wimdanen i dakni, d acu d iswi-nsen. Alors que wihi dakni, les islamistes i dakni, ils sont travaillés, sɛan un réseau, sɛan les moyens, xeddmen, d widak-nni llan, ur xeddmen ara anka deg lehwa akka, mais d widak-nni llan, ils rendent des comptes à leur chef. U daɣen, selon nos informations, nnan-d d-ileḥqen belli taqacuct n ukabar n Lḥamas ssafen ani xedmen la pression, nnan-as i leurs représentants, il n'est pas question de céder de la présidence. Donc, à travers les conflits nni llan, gar les listes nni llan, Lḥamas, il a tiré profit i wakken ad yesɛu la présidence. Ce qui est malheureux, justement, widak asen-yekfan, justement, l'occasion i wakken la présidence ad tili gar ifassen-nsen. Zemreɣ ad d-iniɣ belli Le langage de la raison, malheureusement, n'a pas eu raison sur l'irrationnel, sur les responsabilités, sur l'ego, sur tout ce qui tourne autour des intérêts personnels. Ad tḥekmeḍ une APC, mačči d lḥaǧa-nni yellan très important, dans le sens anni tu vas croire belli tu es éternel, mais ad teffɣeḍ, ad tawiḍ lɛib i umezruy. Amezruy ad d-ismekti belli tekfam la présidence, qui a une symbolique, i tmurt n Leqbayel, i tmurt n Sliman Ɛazem, un parti islamiste, amezruy ad k-iḥaseb. Axaṭer, widak-nni tura, lmir ad akken illan, ad d-ixdem sa clientèle, ad d-issamen imdanen, s lweqt izmer ad d-yawi un deuxième mandat, wa d-irṣi akabar n Lḥamas dinna gan yeɣran, hada, pour moi, c'est un crime. Un crime contre la Kabylie. Hada mačči yettwaqbalen. Mais pour moi, c'est pas encore trop tard pour corriger le tir. Widak i sen-yekfan la présidence i Lḥamas, et oui, de revenir sur des décisions, a Rachid, c'est pas encore trop tard. C'est pas encore trop tard pour retirer confiance f ayen yeḍran, axaṭer widak i sen-yekfan la présidence, pour moi, ce sont des irresponsables. Mačči win yebɣan ixdem tasertit, yebɣan inna, mačči ad k-d-yefk la première vice-présidence, neɣ ad k-d-yefk la deuxième vice-présidence, tḥesbeḍ iman-ik txeddmeḍ tasertit. Pour moi, c'est de la responsabilité et on ne pense pas au futur. Et pour moi, c'est un geste condamnable. I wid yiwen ad d-ɛawden a Rachid timuɣli-nsen. Axaṭer ayen yeḍran, pour moi, c'est une honte et c'est quelque chose de condamnable. I wid ad d-ɛawden timuɣli-nsen, pour moi, c'est pas encore trop tard. I wid la population n Gni Yeɣran ad d-aẓren, mazal ad qeblen ayen yeḍran, axaṭer d lɛib fell-asen, d lɛib i wakken on va salir la mémoire de Slimane Azem, i win yennuɣen, i wakken justement Slimane Azem d win i d-yewwin un discours, zeɛma ad s-nini, n Tmazɣa, la culture de la Kabylie, la culture de valeur, et Slimane Azem win yellan, il a défendu, zeɛma ad s-nini, les valeurs laïques, les valeurs de la Kabylie, u Lḥamas, wi akken yellan kkaten i wakken l'instauration d'un État islamique, d'un État théocratique. Donc, mačči d yiwen d ad d-iqbel yiwen. Je pense que i wid la population n Igeɣran ad texdem lxedma-s i wakken ur tqebbel ara, i wakken taɣiwant-nsen ad s-seṭṭlen. Axaṭer ma ǧǧan un islamiste à la tête de l'APC, Gni Yeɣran, d'ici 10 ans, 15 ans, on risque de former de futurs islamistes, de futurs intégristes, et c'est une commune qui va être perdue à cause de ces irresponsables et de ces gens-là qui croient qu'ils font de la politique. Ils vont être condamnés par l'histoire, Rachid, à mon avis. Akka i d-tenniḍ a Kamal, amezruy ur yettsemmiḥ ara, akka i d-tenniḍ, tura le mandat-agi ara yesɛu Lḥamas, nekni nessawel i leɛqed lmeɛqul gar amezwaru-nni n Asirem i irebḥen d wis tlata, Umuɣ Ilelli, ad mlilen, ad fken wa, ad yefk i wayeḍ, wicqa anwa ad tt-yawin gar-asen taselwayt, maca ur d-yeḍra ara wanect-agi, yessa di tlemmast gar-asen uɛdaw sur le plan idéologique, ur ttmeslayeɣ ara, axaṭer win i d-ibedden akka s yisem n Ḥamas, d mmi-s n tmurt n Bunigaran, maca nekni nettmuqul l'entité politique, parce qu'elle est importante, akka i t-id-tenniḍ, les sources-agi i d-yewwḍen keččini d akken, isem-is, c'est une décision d'en haut qui vient directement du parti Hamas, u neẓra aqerruy-ines amek i yettxemmim, aqerruy-is iruḥ am wigad yettxemmimen le Moyen-Orient, neɣ les islamistes d-yettawin tiktiwin si berra. Neẓra d acu, il tenait absolument à ce que ad yawi la présidence Bunigaran, axaṭer elle est symbolique, acku acu yettuɣaḍen lḥal, a Kamal, d akken l'exécutif ahat, techniquement parlant, d wis sin, win i k-d-yellan d amezwaru, ay yesselḥun l'exécutif, sur le plan technique, yak, meɛna sur le plan idéologique d Lḥamas. Donc, acu ay yeḍran, c'est que il aura 5 ans, ahat ad ttruḥun iṣurdiyen, même seddaw ṭṭabla, i usawen, ad ireṣṣi yakk isem-is le côté social, akken i ɣen tanumi, seččayen lɣaci, ttaken-asen ṣṣadaqat et tout, ad d-ɛemmren akka les adhérents de plus en plus, ahat ad ten-id-yawi même si berra, kra, ad reṣṣin tiktiwin-nsen, ad tuɣal Agni Yeɣran complètement islamisé, wacaki yettuɣaḍ lḥal aṭas, aṭas. U d acaki a Kamal yeǧǧan deg uẓeṭṭa n tmetti aṭas iɣaḍ lḥal. Dɣa kan yiwen akkenni le commentaire ɣriɣ-t-id, yiwet d tamezdaɣt n Bugni Yeɣran, f ayen iwala. Tuɣal deg uẓeṭṭa n tmetti annect-agi. Tura t-id-ɣreɣ, mačči d yiwen, dɣa kan amedya, tenna-k ad d-qqaren Ḥamas yewwi-tt deg Ugni Yeɣran, lḥaṣun ma neskaddeb, surfeɣ, mulac akka i d-nnan. Tenna-d imeslayen n Slimane Azem, tenna-k, apparemment, tout le monde est choqué. Moi, je ne suis pas étonné. Je m'explique. Un, la dernière fois que j'ai été, beaucoup de femmes étaient voilées. Pas des tenues qui ne sont pas de nos coutumes. Deux, la plupart des hommes vont à la mosquée. Trois, les funérailles se font en arabe et le Coran est récité sans cesse. J'ai assisté aux funérailles de mon frère, fell-as talwit, qui n'était pas croyant et je n'ai pas cru ce que j'ai vu. Quatre, la Fatiha qui se faisait en 3 minutes maximum, généralement présidée par des sages ou même les parents des mariés, est devenue maintenant de la khutba de 30 minutes au max, au minimum. Donc, aux gens de mon village et les Kabyles en général, revoyez vos pratiques et comportements. Nekk ɣur-i Ḥamas yewwi-tt acḥal aya, mačči armi d ass-a. Waki, Kamal, c'est un constat amer. Ur d-yelli ara wacu kan akkaki. Yella ufus udabu, yakk tuddsiwin-ines, ama d iɣerbazen, ama d les mosquées, ama d tilivizyuwat, i ireṣṣan annect-agi di tmurt n Leqbayel. Dɣa tura ma yerna-as-d Ḥamas, c'est encore plus, akken d-nniɣ, iṣurdiyen, mačči ḥaca wigad akken ad ttceggan, soi-disant, akken ad gudrunin iberdan, neɣ soi-disant, mais ad ilin ddaw ṭṭabla anda ara reṣṣin tasnakta-nsen s wudem les écoles, les crèches, d wayen nniḍen, d ayen ahat ad d-ibanen ar zdat. Rachid, Rachid, juste de rnuɣ un point justement très important. Ini-t-id a Kamal. Ilaq yiwen, mačči bac aṭas balak ay ẓran, belli isqad yaẓer yiwen belli aṭas widak yellan deg yeḥricen kada kan les affaires i dakni, des sociétés lḥala merra, aṭas les islamistes ay ṭṭfen iḥric i dakni. Donc, les islamistes, adabu n Lezzayer yekfa-yasen un certain créneau. Donc, idrimen i dakni ssexdamen-in i wakken ad ssexdmen imdanen, et c'est pour ça qu'au niveau de la Kabylie, justement, il y a la démultiplication des constructions des mosquées. La question qui se pose, ansi idrimen i dakni, à quelle intention ? C'est comme si la Kabylie, c'est un terrain à conquérir. Donc, ils veulent impressionner par la démultiplication des mosquées pour donner l'impression que justement la Kabylie est à conquérir sur un plan religieux, mais en même temps, de l'autre côté, neẓra belli yella leqdic-nni yellan, nezmer ad s-nini ddaw ṭṭabla, à travers justement wid i ixeddmen des écoles akken coraniques, sseqrayen arrac imeẓyanen, même tura deg la Kabylie. Ẓriɣ même dans notre région, par exemple, j'ai eu des informations belli au niveau, dinna, par exemple, au niveau d'Aoukas, par exemple, il y a une école coranique, nezmer ad s-nini informelle, tenue par un islamiste, i wakken, justement, de préparer les futurs soldats-nsen de demain. Donc, le problème qui se pose, wid i ḥesben, c'est-à-dire zeɛma belli sseqrayen-asen la religion. C'est pas de la religion. Akka i d-iqqar Mohamed Arkoun, c'est de l'ignorance sacrée, c'est l'institution de l'ignorance. C'est une lecture rétrograde primaire de la religion. La religion, c'est une affaire individuelle. On doit investir dans le savoir. Une école sinistrée qui dit Mohamed Boudiaf, avec le discours, les discours rétrogrades, une lecture rétrograde de la religion, mène à la catastrophe. La Kabylie n'est pas épargnée. Voilà le résultat. Lorsque tu trouves des gens naïvement voter islamiste, ça veut tout dire. Ça veut dire qu'il y a une régression politique en Kabylie. On doit tirer la sonnette d'alarme. Pour la question, Rachid, tu as cité quelque chose par rapport aux commentaires, le commentaire, c'est la question du voile. C'est-à-dire, le voile, ce n'est qu'un simple tissu de rien du tout, qu'il fallait sous-estimer, et cetera. Ça fait partie de la liberté individuelle. Ça, c'est de la naïveté. Le voile traduit l'idéologie arabo-islamiste d'une religion rétrograde de l'islamisme. C'est le fait de manipuler et d'encourager les femmes à mettre le voile au détriment de ce qu'on a de traditionnel. Nous avons notre patrimoine, nous avons nos habits, nos habits traditionnels, mais justement, widak-nni llan, ils sont dans les affaires, ils utilisent même de l'argent pour manipuler, pour séduire, et cetera. Donc c'est pour ça justement, ayen iḍerrun deg la Kabylie, mačči d lḥaǧa de rien du tout. Et voilà, nous avons les premiers signes de cette régression politique, et c'est un danger. Et c'est pour ça justement ki d-qqaren d acu xedmen ṣṣḥab la génération 80, d acu i d-wwin i la Kabylie. Eh ben, ils ont fait barrage à ce genre d'idéologie. Mais le fait qu'il y a un recul de combat pour tamaziɣt, pour ces valeurs-là, et cetera, démocratiques, parce qu'il n'y a pas de renouvellement. Amek ilaq lḥal de l'élite, on a laissé le terrain justement à ces charlatans, et voilà le résultat. Donc, wi s-iqqaren d acu i d-wwin la génération 80 i nnuɣen, d acu i d-wwin, akken les résultats. Je me rappelle notre génération, lḥala wi k-id-nufa, i nnuɣen f tmaziɣt, ama d Saɛid Saɛdi, neɣ d Ferḥat, neɣ d Ayt Lɛerbi, neɣ d wi k-id-nufa, nnuɣen, ama f tmaziɣt, neɣ les droits de l'homme, ǧǧan d acu i d-ǧǧan. Oh, il n'y a pas eu cette déferlante islamiste, il n'y a pas eu ce genre de, personne ne peut oser, dans une marche ou autre, par exemple, ad d-yessekcem un slogan islamiste en dehors de ce qui est tamaziɣt, de ce qui est démocratique. Mais malheureusement, aujourd'hui, voilà les conséquences lorsque justement on dénigre, widak-nni, les initiateurs widak-nni de ce combat démocratique, de ces initiateurs pour des luttes démocratiques et du combat pacifique des années 80. Et voilà les conséquences lorsqu'on veut discréditer widak justement i d-ineǧren abrid, widak wwin timuɣli n justement Slimane Azem, widak i d-iwwin timuɣli n Mulud Mɛemmri, widak i d-iwwin timuɣli n Muḥya, widak i d-iwwin timuɣli n waṭas, widak i nnuɣen justement i wakken tamurt n Leqbayel principalement va être préservée justement de ce genre d'invasion, on peut dire idéologique, qu'on pourrait payer chèrement dans le futur. Et la preuve, voilà, on est en train de discuter d'une APC, à sa tête un islamiste, né dans le village de Slimane Azem. Ce qui est inconcevable il y a quelques années. Malheureusement, voilà les conséquences, on peut dire, de la responsabilité, de la conscience, et malheureusement, d widak-nni justement, nni llan d-qqaren ttnaɣen f tugdut, et finalement, zewren leur intérêt personnel au détriment de l'honneur, au détriment de l'histoire, mais ils vont être condamnés à Rachid, je suis convaincu, parce que ce genre de choses ne vont pas travailler à long terme, ni la Kabylie, ni eux-mêmes. Et d'ailleurs, parce qu'ils vont être isolés, ils vont être condamnés après par la population, parce que la population n'est pas dupe. La population n'est pas dupe, ccɛeb n'est pas dupe. Ils vont comprendre que réellement, widak-nni wwin i twaɣit, widak i llan complices de ce genre de tractation, de ce genre d'alliance contre nature et qui ne vont pas travailler l'intérêt de leur commune, l'intérêt principalement de la Kabylie, parce que la Kabylie, ma teɣli, c'est l'Afrique du Nord ay d-iɣli. Et c'est pour ça que tout le monde, kra wi yellan ttnaɣen f tugdut, neɣ f izerfan n umdan, neɣ f tmaziɣt, au niveau de, à l'échelle nord-africain, ẓran belli lukan la Kabylie ad teɣli, c'est toute l'Afrique du Nord qui va basculer, malheureusement. Donc c'est pour ça justement, Rachid, yewwi-d ad dénoncer ce genre de pratiques parce qu'ils sont inadmissibles. Acu i yettuɣaḍen a Kamal, acu i yettuɣaḍen, c'est le code électoral-agi i xedmen, et qui fait toujours, qui crée toujours souvent des problèmes de la Kabylie de ce genre. Comment ça se fait que Agni Yeɣran, comme toute la Kabylie, il y a moins de 20% qui ont voté? Ça veut dire les 20%-nni, le Hamas, il a mobilisé le maximum, sa clientèle au maximum. Ma d wiyaḍ, ttxemmimen ara, yesɛan ttxemmam aqbayli, ama d sin-nni umuɣen, deux listes indépendantes, Asirem akked Kuriyet, yesɛan ttxemmam aqbayli, akked la FFS i d-yeskan, yesɛan daɣen yiwen umkan, yesɛan ttxemmam aqbayli, di tlata yid-sen sɛan tesɛa les sièges. Mgal waki Lḥamas yesɛan rebɛa. Donc ɣas akken yesli moins 20% i ivuṭan, akkaki, les moins 20% i ivuṭan, ttxemmam aqbayli netta i yewwin la majorité. Maca, le code communal i yettwaxdem ad tawi lḥamat parce que il tire profit de toutes les tractations-yaki yakk, cḥal i yellan gar Iqbayliyen, nekkni ad nkemmel iman-nneɣ, yeɛni, ay ǧǧen tura la population n Bugni Geɣran, qui n'a pas majoritairement voté, elle a boycotté à 80 %, inak ad tawi lḥamas, tura lḥamas ad ixdem ṛṛay-is. Yerna le problème mačči s tedrimt-nni kan, ad d-yefk udabu azzayri di tesɛa l'exécutif-nni, Pougny la deuxième place, enfin, ad igérer yakk le côté technique, iberdan, awi-d aman, xuṣṣen wakka. Netta ad igérer le côté idéologique, ahat même avec, i t-id-tenniḍ, avec des sources d'argent qui viennent d'en haut. D'en haut, ad yeǧǧen les pauvres-nni yakk ad ten-issečč, sur le plan social, il va gérer le social, ad yeǧǧen ahat le mandat i d-iteddun, ad t-yawi à l'aise, et c'est ça le grand problème. D acu i yeǧǧan, ilaq ad s-nawi tamuɣli si lqaɛ. Tout est faux. Kullec il est faux. Donc, d acu d tamuɣli-inek ɣef annect-agi? Rachid, c'est-à-dire, tura, oui, c'est-à-dire, le pouvoir, bien sûr, il a mis un système en place, et il peut jouer justement par rapport à ça. Mais c'est-à-dire que le cas de Rachid, vu les données là, il est dû, on peut dire, au manque de sens de responsabilité de certains élus. Pourquoi lui donner la présidence ? Il peut y avoir quand même des négociations avec d'autres et isoler ce parti islamiste. Donc, le problème qui se pose à Rachid, il est aussi, on peut dire, sur un plan personnel. C'est-à-dire des gens qui, au lieu de, on peut dire, de penser plus au futur, ils ont pensé plus pour leur intérêt personnel. Voilà le problème qui se pose à Rachid. C'est par rapport à ça, parce qu'il y a toujours une solution. On peut l'écarter, il est minoritaire. Il est minoritaire. Il est minoritaire sur un plan numérique. Mais parce que simplement, vu les relations qui existent entre les autres élus, que oui, le Hamas, il a utilisé ces luttes intestines pour pouvoir justement revenir à la charge. Et même jusqu'à le fait qu'il a compris les relations intestines, l'impossibilité de faire alliance entre les deux autres listes, qu'il a compris qu'il pourrait maintenir la pression pour avoir la présidence. C'est là le problème. Et pourtant, oui, la présidence, il a plus de voix. Comment se fait-il ? Oui, il a plus de voix, il n'aura pas la présidence ? C'est pas normal. Voilà. C'est pas normal parce que lui, il a compris l'enjeu. Il a compris l'enjeu. Et oui, pour l'intérêt personnel, pour l'intérêt personnel, et le parti islamiste, le Hamas, il sait que sur un plan symbolique. Qu'est-ce qu'il cherche ? C'est la symbolique d'avoir la présidence. C'est très symbolique. Ils ont joué sur cet aspect-là, il a gagné. Mais moi, à mon avis, Rachid, à mon avis, c'est pas encore trop tard pour remettre en cause ça. Parce qu'ils peuvent, les choses peuvent être faites sous un autre état, et cetera. Mais je pense que lukan ad issexdem yiwen kra n lɛeql-is, zemren ad d-qqlen imdanen, ad d-ɛawden leḥsab-nsen, il peut y avoir une remise en cause de ça, ils peuvent remettre en cause ce qui a été conclu. Parce que wa hada d amezruy, ma ur ẓran ara, d amezruy qui va les condamner. Parce que c'est très symbolique, ça veut dire amezruy ad d-iṭṭef belli la terbaɛt nni llan kfan afus, kfan la possibilité à un parti islamiste d'être à la tête d'une commune très symbolique, la commune Slimane Azem. C'est très important pour moi. C'est ce qui est plus choquant aussi. C'est-à-dire, si c'était une commune, on peut dire, anonyme, même si toutes les communes, il faut que la Kabylie soit assainie. Il n'est pas question que les islamistes prennent la tête de ces communes-là. Et même, on appelle à Rachid, la population, de ne pas regarder juste la personne, de regarder aussi le parti, soit chez Dioussa. C'est ça, c'est-à-dire la naïveté aussi des gens. Croyez que, parce que le choix d'un parti politique, il est très important. Ce n'est pas juste là, on regarde juste à la personne. Il serait décidé. Lukan à la rigueur, il a des tendances un petit peu islamistes, soi-disant. Il s'aide avec une liste indépendante, mais il n'est pas venu d'une manière directe. Mais il est sous d'un islamiste qui revendique d'appliquer la charia, d'opter pour l'islamisme comme programme politique, comme gouvernance même, Rachid, dahadaka, ça relève de la naïveté, ça traduit justement, ça traduit la régression politique, malheureusement, en Kabylie, parce que la Kabylie est d'essence laïque. Lukan testeqsiḍ wid ibuṭin f Lḥamas daka, peut-être balak ils n'ont rien compris par rapport à ça, akken nekkini ad buṭiɣ f umdan, parce qu'il m'a rendu service, parce que d lɛebd lɛali, et cetera. Voilà comment on tombe dans le piège, justement, par rapport à ce genre de questions. Donc, c'est pour ça que moi, personnellement, menɣ belli, normalement, c'est pas encore trop tard. Balak peut-être tura, parce que c'est à chaud, et cetera. Mazal ɛad les gens zɛafen, nnan kan, il est contre X, il est contre Y, et cetera. C'est parce que Rachid, il faut pas oublier que ce genre de choses aussi, il faut se pencher aussi, faire des analyses avec une approche psychanalytique. Je pense qu'il y a aussi cette question-là psychologique, en quelque sorte, il y a cette force-là de vouloir détruire. C'est-à-dire, j'ai l'impression, c'est comme les gens qui Lḥamas, j'ai l'impression, c'est comme si ils veulent satisfaire quelque chose de personnel, d'une pulsion qui vient d'au fond d'eux, pour satisfaire leur pulsion personnelle au détriment de l'intérêt général, de l'intérêt général de la commune, de la Kabylie. Et je pense que c'est mačči d lḥeqq fell-asen, yewwi-d ad d-ɛawden timuɣli-nsen, c'est pas encore trop tard. Tanemmirt a Kamal, akka i d-tusa taggara n tesleḍt-agi nexdem s zzerban kan akka mi d-ffɣen, mi d-yeffeɣ usali-agi d akken taɣiwant n Ugni Geɣran s wudem unṣib teɣli-d gar ifassen n ukabar n Lḥamas. Sya ad d-nawi tisellaḍ nniḍen d isallen nniḍen n kritika, ad wen-d-iniɣ qqimet di talwit.